man lisyani wa muhammadan abduhu wa rasuluhu da ila allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala alhamdulillah puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah atas segala limpahan karunia yang tiada henti-hentinya Allah curahkan kepada kita Salawat dan salam semoga Kesurahkan selalu kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada keluarganya serta seluruh sahabat beliau tanpa terkecuali. Sebelumnya kita mengaturkan banyak <coughs> terima kasih kepada panitia terkhususkan kepada pengurus masjid yang mulia ini semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi mereka dan menjadikan amal ibadah mereka sebagai pemberat timbangan kebajikan mereka di akhirat kala. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini kita akan bahas tentang <coughs> ibadah yang sangat agung yang kita perlukan dalam kehidupan kita. Mengingat hidup ini tidak lepas dari namanya ujian. Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan akan hal ini kata Allah Subhanahu wa taala qad khalaq la laqad manal insana fi kabad. sungguh kami dalam menciptakan manusia dalam kabat kabat itu mukabadah yaitu kepayahan tidaklah manusia dalam kehidupan ini berpindah dari satu kepada kepayahan berikutnya dan seterusnya oleh karenanya Imam Ahmad ketika ditanya mata raha kapan kita istirahat wahai Imam Ahmad kata Imam Ahmad rahimahullahu taala sampai kita meletakkan kaki kita di surga baru kita istirahat jika belum meletakkan kaki kita di surga namanya kehidupan seperti itu penuh dengan ujian begitu banyaknya ujian sampai Al Imam Syafi'i rahimahullahu taala pernah berkata mihanuz zamani katsiratun la tanqadi wa sururuhu ya'tika kal ayadi Kata Al Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala bahwasanya Ujian kehidupan, ujian zaman Datang silih berganti tiada hentinya Dan kesenangan datang sesekali Seperti hari raya Ini Al Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala ya, Bercerita tentang kondisinya Bahwasanya beliau berpindah dari satu ujian kepada ujian yang lain Karenanya jika seorang Ya berkhayal ingin hidup tanpa ujian maka dia menghayalkan sesuatu yang mustahil tidaklah seorang tertawa kecuali dia baru lepas dari satu ujian dan dia sedang menanti ujian berikutnya dia sedang menanti ujian berikutnya bahkan ada yang tertawa dalam kondisi sedang diuji dalam kondisi sedang diuji masing-masing kita punya ujian oleh keranaNya kita harus sadar inilah tabiat kehidupan tidak lepas dari namanya ujian bahkan Allah menjadikan ini sebagai tujuan kita yang diciptakan <tuh> Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum Dialah Allah yang telah menciptakan kehidupan dan kematian liyabluwakum untuk menguji kalian ayyukum ahsanu amala Siapa di antara kalian yang paling terbaik amalannya <tuh> Ya yeah. Jadi memang diciptakan kita ya. Ya, huwa khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin wa kana arsyuhu 'ala al-ma' ayyukum ahsanu amala. Dalam yang lain Allah mengatakan dialah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam waktu enam hari. Ya. Untuk apa? Li untuk menguji kalian siapa di antara kalian yang paling terbaik amalan. Jadi kita diciptakan, alam semesta diciptakan adalah untuk ujian. Dari sini kita tahu urgensinya kita belajar suatu ibadah yang sangat agung yang disebut dengan ibadah sabar. Karena ujian tersebut tidak mungkin kita lewati, tidak mungkin kita lulus dari ujian tersebut kecuali dengan namanya sabar. Kalau kita bisa sabar, maka kita lulus ujian. Kalau kita sabar, kita akan bahagia di di dunia terlebih lagi di di akhirat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh subhanahu wa taala. <tuh> Maka pada kesempatan kali ini saya akan menyebutkan sekitar 10 poin ya yang menunjukkan bahwasanya sabar adalah salah satu jalan yang sangat mudah masukkan seorang dalam surga. Salah satu jalan yang mempercepat seorang masuk dalam surga, dalilnya terlalu banyak karena sebagian kita sering lalai saya enggak bicara orang lain saya bicara diri saya sendiri saya terkadang sering lalai bahwasanya sabar itu ibadah saya sering lalai saya merasa namanya ibadah itu baca Quran mungkin berdakwah mungkin solat mungkin solat malam mungkin haji mungkin umroh terkadang ada permasalahan saya tidak sabar saya lupa bahwasanya sabar itu ibadah yang sangat agung bahkan bisa jadi pahalanya jauh lebih tinggi daripada ibadah-ibadah yang kita lakukan. Dan ini harus kita tanamkan bahwasanya ibadah bukan cuma kita baca Quran, bukan cuma sedekah, bukan cuma berbakti sama orang tua, bukan cuma puasa sunnah, bukan cuma solat malam, sabar dalam menghadapi permasalahan adalah ibadah yang yang sangat agung. as dalam bahasa Arab diambil dari kata al-habsu yang artinya menahan. Maksudnya sabar adalah seorang menahan diri, menahan lisannya, menahan perbuatannya, menahan hatinya agar tidak melakukan suatu tindakan yang menunjukkan protes terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Kapan dia melakukan kegiatan yang menunjukkan dia tidak terima dengan takdir Allah maka dia tidak bersabar. Kapan dia mengucapkan kata-kata yang menunjukkan dia tidak rida dengan keputusan Allah maka berarti dia tidak bersabar. Kapan hatinya protes terhadap kok Allah bikin saya begini berarti dia tidak bersabar. Semua kegiatan, semua perkataan, semua ungkapan, semua perbuatan yang menunjukkan protes terhadap takdir Allah itu namanya tidak tidak sabar. Sebagai contoh Nabi SAW bersabda, "Laisa minna man al-khududa wa syaqqa al wa da'a jahiliyah Bukan dari golongan kami seorang tatkala terkena musibah kemudian dia menampar-nampar pipinya dia merobek-robek bajunya dan dia menampar pipi merobek baju ini tindakan yang menunjukkan tidak terima dengan keputusan Allah dan itu tindakan orang tidak sabar dan orang ini mendapatkan dosa bahkan dosa besar karena menunjukkan protes terhadap keputusan Allah subhanahu wa ta'ala taib poin pertama yang menunjukkan bahwasnya sabar adalah ibadah yang sangat agung yang memudahkan seorang cepat masuk surga. Yang pertama, sabar sangat banyak disebutkan dalam Al-Qur'an. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah pernah berkata, "Dzakarallahu subhanahu as-sabr fil Qur'an fi 90 mawdhi'an." Allah menyebutkan tentang kesabaran dalam Al-Qur'an 90 tempat. 90 tempat Allah sebutkan tentang apa? kesabaran banyak sekali ya ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wahai orang beriman bersabarlah dan kuatkanlah kesabaran kalian ya innallaha ma'asabirin Allah bersama orang-orang yang sabar wallahu yuhibbus sabirin Allah mencintai orang-orang yang yang sabar ya fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul bersabarlah sebagaimana para ulul azmi bersabar Fasbir wa ma sabruka illa billah bersabarlah kau tidak bersabar kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali. Wastainu bis sabri was salat. Mintalah jadikanlah sabar dan salat sebagai penolongmu. Banyak sekali dalam Al-Qur'an. Wa ma yulaqaha illa alladhina Tidak ada yang bisa melakukan hal tersebut kecuali orang yang bersabar. Wa jazahum bima sabaru. Dan balasan bagi mereka di surga karena kesabaran mereka. Dan banyak ayat, sekitar 90 ayat. Kalau ada satu saja disebutkan dalam Al-Quran tentang sabar, maka sudah menunjukkan itu suatu yang agung. Kenapa agung tersebut dalam Al-Quran? Ini bagaimana lagi 90 kali disebut dalam Al-Quran? Masih ragukah kita bahwasanya sabar itu ibadah yang agung? Tidak usah ragu. Antum merasa hebat, merasa agung, merasa merasa senang bahagia ketika bisa sholat malam antum merasa bahagia ketika bisa bersedekah bisa berbakti sama orang tua maka bahagialah ke antum bisa apa? bisa sabar makanya Allah berfirman dalam surat Al-Asr yang kita rata-rata sudah hafal Alhamdulillah Wal-Asr innal insana lafi khusr ila alladhina aman wa amil salihat wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bis sabar demi masa sungguhnya manusia seluruhnya innal insan alif lam sini alif lam Il jins menunjukkan seluruh manusia, sungguhnya manusia, seluruh manusia tanpa terkecuali dalam kerugian. La khusrin. Dalam kerugian Allah tidak mengatakan innal insana la khasir. Sungguhnya manusia sungguh merugi, tidak. Tapi Allah menggunakan la khusrin. Sungguhnya manusia dalam kerugian. Sebagian ahli tafsir mengatakan seakan-akan dia tenggelam dalam kerugian, kerugian meliputi dia dari segala arah. Dari depan, dari belakang, dari kanan, dari kiri, dari atas, dari bawah. Dia dalam kerugian. Bukan sedang rugi, tapi diliputi dengan berbagai macam apa? Kerugian. Terus bagaimana cara dia keluar dari kerugian tersebut? Harus menempat persyaratan. Ila ladhina amal, kecuali orang yang beriman. Orang beriman saja masih rugi. Wa salihat, sudah beriman, beramal saleh sudah lurus? Belum. Sudah selamat? Belum. Masih rugi. Wa tawasawbil haq, dan saling berwasiat untuk menjalankan kebenaran, sudah lulus, sudah lulus belum masih rugi. Harus yang keempat, bawa saubis bersabar, saling berwasiat untuk sabar. Ini sedang kita lakukan sekarang. Saya sedang menyampaikan tentang agungnya kesabaran kepada hadirin hadirat untuk saya sendiri, agar saya termasuk dari orang-orang yang selamat dari kerugian yang meliputi saya. Harus dilakukan saling berwasiat untuk bersabar bertemu saudara kita hilang sabar sampai disebutkan para salaf dahulu kalau mereka bertemu sebelum mereka berpisah salah seorang di antara mereka membacakan surat ini wal asr innal insana lafi khusr innal ladhina aman wa amil salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabar baru mereka berpisah karena agungnya kesabaran jadi Imam Ahmad ketika ya, menyampaikan tentang disebutkannya sabar ya, Sembilan puluh tempat ini menunjukkan bahawasanya sabar adalah ibadah yang sangat agung Sabar sedikit bisa mengalahkan banyak ibadah yang panjang Karenanya mungkin poin kedua yang saya sampaikan Yang menunjukkan tentang agungnya sabar Kalau orang tidak sabar dosanya dosa besar Karena dia terluput dari ganjaran pahala yang besar dia melakukan lawannya contoh tadi saya sudah sebutkan dalilnya kalau orang tidak sabar dosanya dosa besar sabda Nabi SAW laisa minna man khududa wa, wa jahiliyah bukan dari golongan kami jika seorang terkena musibah kemudian dia merobek-robek bajunya dia menampar-nampar pipinya dan dia menyuruh dengan seruan jahiliyah dan Alimah al Madzhabi menyebutkan kalau ada perkataan laisa minna maka bukan dari golongan kami maksudnya itu dosa besar Ya, itu maksud dosa? dosa besar. Ada orang terkena musibah kemudian dia robek-robek baju, mukul-mukul pipi, maka ini dosa besar. Kenapa? Menunjukkan dia tidak sabar, dia protes dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak seperti misalnya penganut sebagian agama yang lain. Yang kalau ada musibah di antara mereka justru mereka menunjukkan ya, ketidaksabaran mereka, menangis-nangis, meronta-ronta, meraung-meraung. Dalam hadis yang lain kata Nabi sallallahu alaihi wasallam annaihatu tatub qabla mautiha wanita yang melakukan niyaha niyaha itu teriak-teriak ah -teriak, oh, suamiku meninggal oh anakku meninggal itu kalau dia tidak bertobat sebelum meninggal dunia tuqamu yaumal qiyamah maka dia akan dibangkitkan pada hari kiamat kelak wa 'alaiha sirbalun min qatiran wadirun min jarab dia akan dibangkitkan pada hari kiamat kelak kemudian dipakaikan baju yang terbuat dari kotoran dari tembaga yang panas dan dirul min jarab dan pakai mantel yang membuat gatal dan diantara definisi dosa besar adalah perbuatan yang diancam dengan siksaan khusus semua perbuatan yang diancam dengan siksaan khusus termasuk dalam dosa dosa besar makanya dimasukkan oleh alimam zahabi dalam kitabnya al kabair niyahah Seorang wanita teriak-teriak ketika istrinya ketika suaminya meninggal, ketika anaknya meninggal, ketika kerabatnya meninggal. Kenapa dimasukkan dalam dosa besar? Karena perbuatan dia menafikan kesabaran. Seakan-akan dia mencampakkan kesabaran kemudian dia melakukan niyaha. Hati-hati ibu-ibu, ya. Ini berlaku bagi laki-laki dan perempuan tetapi Rasulullah SAW mengatakan annaihatu seorang wanita yang berteriak-teriak ketika meninggal kenapa? karena yang banyak melakukannya adalah wanita laki-laki lebih kuat wanita sering tidak tidak sabar Taib. ini poin menunjukkan tentang agungnya ibadah sabar poin berikutnya poin berapa? ketiga ya boleh dua boleh tiga terserah ya <laughs> uh, sudah kita sebutkan tadi di mukaddimah bahwa sabar adalah tujuan dari penciptaan. Allah menciptakan kita untuk diuji. Ketika ujian adalah tujuan penciptaan manusia bahkan alam semesta, maka seorang yang berhasil mencapai atau lulus dalam ujian tersebut berarti dia mencapai tingkatan yang tinggi. Tadi. Tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqa mauta wal hayata liyabluwakum. Maksudnya ya Allah yang di tangannya lah segala kerajaan. Ya. Wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Ini Maha kuasa atas segala sesuatu. Alladzi khalaqal mauta wal hayata yang telah menciptakan kehidupan dan kematian. Buat apa? Liyabluwakum. Ciptakan kalian, kalian mati, kalian hidup, kalian hidup, kalian mati. Buat apa? Untuk menguji kalian. Berarti tujuan penciptaan manusia di antaranya untuk apa di diuji siapa yang lulus dalam ujian tersebut dia telah mencapai tujuan penciptaannya di antara tujuan penciptaan alam semesta bahwa allazi samawati wal arda fi ayamin wa kana arsyu ma ayyukum ahsanu amala dalam surat hud Allah yang telah menciptakan ya, langit dan bumi dalam waktu enam masa untuk menguji kalian siapa di antara kalian yang terbaik amalannya. Allah mengatakan, Inna jaalna ma alal ardi zina talha liyabluwahum ayhum asanu amala. Dalam surat Al Kahfi, kami jadikan perhiasan di atas muka bumi ini dengan berbagai macam keindahan, keindahan alam, keindahan emas dan perak, keindahan wanita, keindahan banyak keindahan di atas alam semesta ini. Buat apa? Liyabluwahum untuk menguji mereka. Siapa di antara mereka yang amalan yang terbaik? Alif Lam Mim. Ahasiban Nasu. Ayut Raku Ayakulu Aman. Wahum La Yuftanun. Apakah manusia dibiarkan saja untuk mengatakan kami telah beriman, sementara mereka tidak diuji? Walau kau dapatkan nalladina yang Sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Walayak alaman Allahul ladina sadaku. Walayak Sehingga Allah mengetahui mana imannya benar. Ketika diuji dia bisa bertahan dan mana imannya tidak tidak benar. Jadi Tujuan kita diciptakan, alam semesta diciptakan adalah untuk menguji manusia. Siapa yang bersabar berarti dia lulus dari ujian tersebut, berarti dia telah mencapai tujuan dia diciptakan. Ini menunjukkan bahwasanya sabar adalah ibadah yang sangat sangat agung. Sabar dalam menghadapi ujian. Oleh karenanya seorang tatkala tahu tujuan dia diciptakanlah untuk diuji, maka dia persiapkan diri agar bisa kokoh ketika di diuji. Berikutnya, poin berikutnya di antara dalil bahwasanya sabar adalah ibadah yang agung. Semakin tinggi iman seseorang, maka ujiannya semakin tinggi dan dia semakin bersabar. Semakin tinggi iman seorang, semakin tinggi ujiannya. Ketika Nabi saw ditanya, siapa yang al-dhamu nasi balaan? Siapa yang paling berat ujiannya. Maka Nabi SAW mengatakan, A'zamun nasi bala'an al-anbiya. Orang yang paling berat ujiannya para Nabi. Thumma salihun, kemudian orang-orang saleh. Thumma al fal-amthal, kemudian yang berikutnya dan berikutnya. Yubtala rajulu ala qadri imanihi. Seorang diuji berdasarkan tingkat keimanannya. In kana fi imanihi salabatun zida fi bala'ihi. Kalau ketika diuji, dia kuat, maka akan ditambah ujiannya. Wa inkana fi imani riqatun jika ternyata diuji imannya lemah, ya khufi anhu maka dikurangi ujiannya. Walla yazalul balau bil abdi hatta yamshia al al ardi walaysa alaih khutiyah senantiasa ujian menerpa seseorang terus menerpa terus menerpa silih berganti sampai dia berjalan di atas muka bumi tanpa dosa sama sekali. Yang ingin saya sampaikan, ikhwan dan akhwat yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini Nabi menjelaskan bahwasanya ujian berbanding lurus dengan iman seseorang. Gampangannya kalau pohon semakin tinggi maka semakin besar angin yang menerpa. Ini sudah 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 sunnatullah. Sudah aturan kehidupan ini yang bikin adalah Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau kita baca orang-orang yang hebat ujian mereka semakin besar dan orang yang paling berat ujiannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir dalam kondisi yatim ayahnya sudah tidak ada kemudian setelah itu ibunya meninggal lengkaplah keyatimannya dan ibunya meninggal ketika di Abwa antara Mekah dan Madinah Ibunya meninggal, dia menemani perjalanan safar dengan ibunya dan dia lihat ibunya sakit dan dia masih umur usia 6 tahun. Dia lihat ibunya sakit dan beliau sallallahu alaihi wasallam lihat ibunya meninggal di hadapan mata dia. Meninggalnya bukan di kampung ibunya dan juga bukan di kampung bapaknya, di tengah-tengah. Ujian tersendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak itu sudah diuji. Kemudian besar dipelihara oleh ayahnya, kemudian di, di, oleh kakeknya, kemudian dipelihara oleh Abu Talib. Disayang oleh Abu Talib. Abu Talib orang miskin. Nabi saw sejak remaja sudah menggembalakan kambing untuk mencari nafkah, untuk membantu pamannya Abu Abu Talib. Dan terus ketika beliau sedang usia empat tahun di kampung Bani Saat, tiba-tiba datang malaikat Jibril menangkap Nabi SAW dibelah dadanya dikeluarkan jantungnya dibersihkan dimasukkan lagi ini anak kecil bingung ini siapa yang kenapa ada begini apalagi ketika Nabi SAW sudah diangkat menjadi seorang Rasul untuk bayangkan sebelum dia diangkat menjadi seorang Rasul dia diberi, di, diberi gelar Al-Amin orang yang paling amanah Sadiqul Amin orang yang jujur dan amanah tidak pernah berbohong sama sekali Orang semua menghormati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa dia cucu Abdul Muttalib, sang penguasa kota Mekah? Tapi ketika dia diangkat menjadi seorang Rasul dan dia mem memproklamirkan bahasnya dia seorang Nabi, maka yang paling pertama memendustakan dia adalah pamannya sendiri Abu Lahab. Pamannya Batyada, Sunat Allah. Kemudian mulailah cobaan tidak pernah berhenti. Subhanallah. Sejak Allah berfirman kepada Nabi, Ya ayuhal mudathir, kum faanzir. Wahai yang berselimut, bangunlah Beli peringatan. Rasulullah tidak pernah beristirahat sampai meninggal dunia. Siapa yang baca sirahnya akan tahu akan tersebut. Tidak pernah beristirahat sampai meninggal dunia. Cobaan demi cobaan. Ada canda, ada tawa, tapi perjuangan luar biasa. Dimusuhi oleh kaumnya, diusir oleh kaumnya, lempar batu oleh kaumnya. Orang-orang taif melempar batu, Ketika perang Uhud terluka sampai giginya patah, gigi, pipinya penuh dengan darah, dimusuh oleh kerabatnya, banyaklah. Anak-anaknya meninggal seluruhnya, kecuali Fatimah. Meninggal di zaman kehidupan. Bayangkan seorang kita, kalau ada orang anaknya meninggal, sedihnya luar biasa. Semuanya anak, -anak Nabi SAW ada Ada Abdullah, Qasim, kemudian Zainab, Ruqayyah, Umukul Thum, Fatimah Ibrahim, anaknya tujuh. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tujuh. Semuanya meninggal kecuali Fatimah enam bulan meninggal setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujian berat. Rasulullah kalau panas dua kali lipat. Ketika Rasulullah Sallam panas akan meninggal dunia, maka seorang sahabat datang mengatakan, Ya Rasulullah, inna ka tuak -tu wa akan syadidan. Ya Rasulullah, engkau panasnya luar biasa sampai menembus selimut. Kata Rasulullah Sallam, ini oa ak, kama yu aku rajulani mingkum. Sungguhnya aku kalau panas dua kali lipat seperti kalian daripada kalian. Apa karena pahala besar kata Nabi ya. Jadi diusir dari negerinya. Seluruh orang Arab berkumpul dalam perang Ahzab. Orang Quraisy, suku Gotovan, orang munafik, orang Yahudi berkumpul untuk menyerang Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maksudnya kalau kita baca Sirah Nabi kita tahu ujian tiada pernah berhenti. Makanya wajar karena dialah manusia yang terbaik. Demikian pula kalau kita baca kisah para salihin. Kan misalnya buku Siar Alam Nubala, baca kisah para sahabat, baca kisah Imam Syafi'i, baca kisah Imam Malik, Abu Hanifah, Imam Ahmad penuh dengan ujian. Tadi saya sudah sebutkan perkataan Imam Syafi'i. Betapa besar ujian yang dia hadapi sampai dia berkata, "Mihanuz zamani kathiratun la tanqadi wa suruhu ya'tik ayadi." Sungguhnya ujian zaman datang silih berganti tiada hentinya. Adapun kesenangan cuma datang sesekali seperti hari raya sesekali saja. Ini pernyataan siapa? Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Sampai dia meninggal pun ada orang yang hasad sama dia, Salah seorang ulama malikia yang hasad sama dia kemudian mendoakan agar Syafi'i segera mati. Berdoa <gulau> agar Syafi'i segera segera mati. Baik. Allah tidaklah memilihkan ibadah kepada orang yang mulia kecuali ibadah yang teragung. Ternyata ibadah yang Allah pilihkan bagi orang-orang hebat adalah ibadah pasah sabar. Dikasih ujian agar ber, sabar. paham? Dikasih ujian agar bersabar. Ini menunjukkan bahwasanya sabar adalah ibadah yang sangat agung dan menunjukkan kualitas iman seseorang. Poin berikutnya, jangka berapa? Yang keenam ada khilaf ya, ada lima ada enam. Ada yang bilang empat ya. Sabar adalah anugerah terbesar yang Allah berikan kepada seorang. Kalau seorang bisa sabar, Dia telah mendapatkan anugerah yang yang besar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma utiya ahadun ata'an khairun wa awsa'u sabar." Tidaklah seorang wa ma utiya ahadun awsa'a wa khairun minas sabar, tidaklah seorang diberikan anugerah yang lebih baik dan lebih luas seperti sabar. Kalau orang sudah memiliki sifat sabar, luar biasa. Hadap ujian apapun dia tenang. Kenapa dia? Sabar. Sumbunya tidak pendek, sumbunya panjang, tidak cepat emosi. Ada masalah di kantor, dia tenang. Ada masalah di rumah, dia tenang. Dia sabar menghadapinya. Dia tahu semuanya sudah ditakdirkan oleh Allah. Ya. Ada orang seperti begitu memang. Ada orang dari sananya memang subhanallah. Sabar. Orang semua sudah ribut-ribut, dia tenang. Menghadapi permasalahan dengan apa? tersenyum. Ada orang ditanya, kamu kok senyum-senyum saja? Kata dia, kata dia, senyuman saya berikan untuk kalian, tangisan saya serahkan kepada Allah Subhanahu Wataala. Dia bisa menghadapi dengan sabaran, menyerahkan urusan kepada Allah menghadapi pertarungan dengan apa? Dengan senyuman. Ada orang seperti ini orang yang yang hebat. Karena ikhwan dan akhwat yang hamba Allah Subhanahu Wataala, ya kita hidup ini dengan banyak ujian dan saya katakan tadi sabar adalah menunjukkan kualitas iman seorang penampilan kita islami tidak berarti menunjukkan kita sabar ada orang mungkin jenggotnya panjang belum tentu dia sabar ada wanita mungkin pakai jilbab syari bahkan bercadar belum tentu sabar dan saya hadapi seperti itu anak maka kita harus introspeksi diri, perbaiki diri kita ngaji, penampilan kita Alhamdulillah sudah islami casing kita yang Islam ini harus di dalamnya harus lebih indah daripada luarnya. Perbaiki hati kita. Ada masalah jangan kemudian terprovokasi lagi dihina orang lain langsung bikin pertemuan jumpa pers ngapain ya? <guruh> ada masalah sedikit tulis di status mengeluh ini apa seperti ini? Sebagian ibu-ibu ada masalah sedikit di keluarga, tulis di status. Masya Allah. Membantah suaminya lewat status. Suami juga bantah lewat status yang lain. Subhanallah. Rubah foto profil atau gambar jantung terbelah. Masya Allah. Tato bikin status layangan putus. Ya, akhi semua aja. Ngapain? Sabar ya akhi. Ya ukti sabar. Hidup ini dengan semua Anda diuji, kita juga diuji. Sebagian orang merasa dia yang paling ujiannya. Enggak, ada orang lebih berat daripada kamu. Cuma dia tidak keluar, -keluar seperti kamu. Oleh karenanya, ya, orang yang diberi kesabaran itu dia harus sangat-sangat -sangat bersyukur. Subhanallah, saya bisa sabar. Ini, ini nikmat. Kata Nabi SAW, mau tiya ahadun. Ata'an khairan wa awsa' minas sabar. Tidaklah seorang diberi anugerah oleh Allah yang lebih baik dan lebih luas daripada sabar. Sabar itu sangat diperlukan dalam melakukan apapun kegiatannya. Baik. Apalagi dalam rumah tangga, butuh apa? Butuh <tid> sabar. Butuh apa? Sabar. Kalau nggak sabar nggak bisa berumah tangga. <laughs> Apalagi kalau kalau apa? Nggak <laughs> nggak gampang ya. Tapi kalau antum sabar, insya Allah semua bisa di dijalani. Tapi yang berikutnya Sabar adalah sebab utama masuk surga. Sabar adalah sebab utama masuk surga. Dalam beberapa ayat dalam Al-Quran Allah sebutkan sebab surga adalah sabar. Seperti firman Allah subhanahu lahir surat Al Insan: Wajazahum bima sabaru jannah tawharira. Dan Allah memberi balasan kepada mereka bima sabaru karena kesabaran mereka Allah berikan surga dan kain sutra bagi mereka. Di sini yang jadi perhatian kita mengatakan bima sabaru Allah masukkan mereka ke dalam surga karena kesabaran mereka. Allah tidak menyakan karena solat mereka, karena ini mereka. Allah mengatakan karena sabar mereka. Dengan bahwasanya sabar ibadah yang sangat agung. Allah juga berfirman surat Al Furqan ketika Allah menyebutkan tentang sifat-sifat ibadur rahman wa ibadur rahmani ladzina yamshuna al ardi hauna wa idza khatabahumul jalu qalu salam dan seluruhnya sampai Allah mengatakan ulaika yujzauna al ghurfata bima sabaru mereka itulah orang-orang yang mendapatkan balasan surga masabaru karena sabar mereka. Dalam surat Ar-Ra'd juga Allah berfirman, Jannatu Adnin yadkhulunaha wa man salaha min wa azwaji wa dhurriyyatihim wal malaikatu 'alaihim min kulli babin salamun 'alaikum bima sabartum. Fanima uqbad dar. Dan orang-orang yang beriman nanti di akhirat kelak ya, yeah. akan dimasukkan surga bersama orang tua mereka yang saleh bersama pasangan mereka yang soleh, bersama anak-anak mereka yang soleh. Dan malaikat akan masuk ke pintu-pintu mereka mengucapkan salam kepada mereka dengan berkata, Salamun alaikum bima sabartum. Keselamatan kalian, wahai penghuni surga. Kalian masuk surga, bima sabartum. Karena kesabaran kalian. Jadi antum kalau diuji, sabar. Ya. Inilah yang membuat seorang masuk masuk surga. Sabar. Surga tidak dikait dengan berleha-leha. Ya. Disebutkan man sabar kathiran istaraha kathir. Man sabar kathiran istaraha kathiran. Wa man sabar qalilan ya. Taiba kathiran. Siapa yang ya sabar banyak man taiba kathiran siapa yang letih banyak maka dia akan istirahat panjang. Siapa yang tidak mau berletih-letih dia tidak akan istirahat panjang. Ibn Al-Qaim Allah dalam kitabnya Miftah dari Sa'adah mengatakan sepakat orang atau maknanya anna raha la tunalu birraha kenyamanan tidak bisa diraih dengan kenyamanan pula enggak ada ceritanya demikian hantu mau nyaman di akhirat sekarang berusaha payah enggak ada sekarang leha-leha maksiat, tidak mau sabar, marah-marah kemudian masuk surga, enggak ada ceritanya ar-raha birroha kenyamanan istirahat tidak diraih dengan istirahat pula. Semua yang mulia harus diraih dengan susah payah. Tapi poin berikutnya yang keberapa? Yang ke 6 Sabar adalah sebab untuk meraih kepemimpinan dalam agama. Sabar adalah sebab untuk meraih kepemimpinan itu terdepan dalam agama. Dan ini pernyataan yang indah, pernyataan emas dari Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala yang beliau ambil dari ayat al-Quran beliau berkata Bis sabri wal yakin tunalul imamatu fiddin dengan sabar dan yakin maka akan diraih kepemimpinan dalam agama orang kalau tak sabar tak yakin tak bisa pasti anak buah kalau jadi pemimpin lihat bagaimana para ulama empat imam madhab dia semua semuanya orang-orang hebat semuanya diuji ujian yang Bagaimana kisahnya? Sampai di penjara. Tidak mau diangkat menjadi qadhi karena dia takut menjadi seorang qadhi di penjara. Imam uh, Malik juga ujian. Imam Syafi'i ujian sangat berat, Imam Ahmad apalagi. Baru mereka menjadi para imam. Lihat para sahabat, bagaimana perjuangan Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, lihat bagaimana. Bisabri wal yakin tunal imamatu din. Dengan sabar dan yakin akan diraih kepemimpinan dalam agama. Menjadi orang hebat, pemimpin dalam kebajikan, qudwah. Dalam kebaikan dia harus sabar, harus yakin. Enggak sabar, enggak yakin enggak bisa. Dalilnya apa? Dalilnya dalam surat As-Sajdah. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa ja'alna min" Aimmat yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ini dalil yang disebut oleh Ibnu Taimiyah rahimahullah taala wa ja'alna minhum kami jadikan di antara mereka aimmatan pemimpin-pemimpin yahduna bi amrina yang memberi petunjuk dengan perintah kami. Wa kanu bi ayatina yuqinun dan mereka yakin dengan ayat-ayat kami. Tidaklah mereka menjadi pemimpin kecuali bima sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Sabar dan dan yakin. Ini dalil bahwasanya sabar adalah ibadah yang agung. Karena dengan sabar itulah seorang mencapai kedudukan tertinggi dalam agama. Karena dengan tersebutlah orang akan mencapai kedudukan tertinggi dalam agama. Dalil berikutnya atau poin berikutnya yang menunjukkan bahawa sabar adalah akhlak yang sangat mulia atau ibadah yang sangat agung. Bahwasanya akhlak yang terbaik tidak mungkin dilakukan kecuali orang yang sabar. Akhlak yang terbaik tidak mungkin dilakukan oleh orang yang sabar. Di antara akhlak yang baik, yang terbaik adalah menolak atau membalas keburukan dengan kebaikan. Menyambung silaturahmi orang yang memutuskan silaturahmi. Memberi kebaikan kepada orang yang mendholimi. Membalas kezoliman dengan kebaikan. Siapa yang bisa melakukannya? Hanya orang yang bersabar kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa la tastawil hasanatu wa la sayyi'ah, ifa bil hiya ahsan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatan ka'annahu waliyyun hakim, fa ila alladziina sabara, wa ma yulaqaha illa dzu hadzin dzim." Kata Allah tidak sama antara kebaikan dengan keburukan. Balaslah keburukan dengan kebaikan. Bisa jadi musuhmu kalau kau balas dengan kebaikan dia menjadi kawan baikmu kata Allah setelah itu wa mayulaqaha illalladzina sabar. Dan tidak ada yang bisa melakukannya kecuali orang-orang yang sabar. Wa mayulaqaha illadzuhazn adzim, tidak ada yang bisa menerima akhlak seperti itu, membalas keburukan dengan kebaikan kecuali orang yang memiliki mendapatkan bagian yang besar di akhirat kelak. Jadi hanya orang yang kuat, besar luas dadanya yang bisa melakukan akhlak yang terbaik, membalas keburukan dengan kebaikan memaafkan orang yang mendholiminya dan itulah akhlak para nabi akhlak para nabi sebagian orang subhanallah ya mungkin badannya kekar mungkin badannya tapi hatinya sempit mudah emosi mudah marah mudah tersinggung ini akhlaknya minus orang seperti ini beda orang Masya Allah mungkin badannya kurus tapi dadanya apa? luas dizalimi dia sabar dikata-katain dia tidak membalas. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Ada orang jahil ngomongin dia bilang selamat, dia tidak mau membalas, dia ucapkan kata-kata yang baik, tinggalin ya. <laughs> Bukan sedikit-sedikit bikin jumpa pers ya. <laughs> senggol sedikit enggak bisa jumpa pers. Bikin buku tidak terima. <laughs> ya, khid. Hidup cuma sebentar. Maafkan. Sebentar lagi kita meninggal dunia. Tidak usah sibuk dengan kezaliman orang. Ya. Sabar. Balas keburukan dengan kebaikan. Dan mulai dari rumah. Tidak usah keluar-keluar di luar. Di rumah sendiri dulu. Bersikap sama istri. Istri buat keburukan balas dengan apa? Kebaikan. Bisa atau tidak? Istri ngomel-ngomel kasih <laughs> Latihan memaafkan di rumah sebelum memaafkan di di luar. Latihan kesabaran di di rumah. Latihan dengan kekurangan orang-orang di sekitar kita. Kita bersabar. Jadi Allah menyebutkan tidak ada yang bisa melakukan akhlak mulia ini. Hidfa billatihi ahsan. Ya. Uh, balaslah keburukan dengan dengan yang terbaik kecuali orang-orang yang hebat. Berarti orang-orang yang sabar, orang-orang yang hebat. Dia akan mendapatkan bagian besar di di akhirat. Ini menunjukkan sabar adalah ibadah yang sangat agung yang memudahkan seorang untuk masuk surga. Kalau kita diuji atau kita di dizalimi, sudah kita muda, kita bersabar caranya gimana? Banyak ya, kita bilang ya ini sudah tercatat di lauhil mahfud, kita nggak bisa menghindar. Sudah. Ibnu Taimiyah, saya punya ceramah judulnya 20 sebab kenapa memaafkan. Itu dalam buku itu judulnya kaidah Ka tentang sabar. 20 sebab kenapa kita sabar dan memaafkan Coba didengar di, di YouTube ada juga agar kita mudah untuk bersabar. Di antaranya kita beriman dengan takdir. Kalau ada orang ngumumin kita, orang zolimi kita, atau kita melakukan kesalahan kemudian menjadi heboh, ya sudah sudah takdir mau diapain? Sudah tercatat 50 ribu tahun sebelum Allah menciptakan langit dan dan bumi. Saya sering sampaikan kalau ada seorang lelaki diomelin istrinya, bilang sama istrinya, wahai sayangku, omelanmu sudah tercatat 50 ribu tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Saya mau apa lagi? Dia ngomel lagi, ngomelan kedua pun sudah tercatat. Mau diapain? Saya tidak bisa menghindar. Mama asobakalam yukin liyukti'ak. Rama akto akad lam yakun liusibak. Apa yang akan mengenaimu tidak akan kau bisa menghindar darinya. Rufi atil suhuf. Pena sudah terangkat, lembaran sudah kering. Sudah. Dia main. Semua sudah takdir. Dengan kita meyakini takdir, kita mudah untuk apa? Bersabar. Jadi tidak mungkin orang bersabar kecuali orang-orang yang yang hebat. Berarti sabar adalah ibadah yang yang agung. Orang yang paling bersabar orang yang terbaik. Sudah kita singgung di awal. <laughs> Ibadah orang-orang terhebatlah ujian. Semakin tinggi imannya semakin besar apa? Ujiannya. Maka ditekankan pada poin berikut ini bahwasanya orang yang terhebatlah orang-orang yang bersabar. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fasbir kama sabaru azmi min rusul." Bersabarlah engkau wahai Muhammad sebagaimana ul azmi min rusul bersabar sebagaimana rasul para urus azmi bersabar. Siapa ulul azmi minar Rasul tersebut? Lima. Siapa aja? Oh. Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad SAW. Mereka ini nabi-nabi paling top. Kenapa? Karena sabar. Makanya Nabi SAW dikatakan Fasbir kama sabaru ulul azmi. Bersabarlah engkau kama sabaru ulul azmi. Sebagaimana ulul azmi bersabar. Jadi mereka menjadi hebat karena mereka bersabar. Rasul semua hebat, para nabi semua hebat. Yang paling hebat di antara mereka lima. Dan yang paling hebat di antara lima ini dua. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian Ibrahim. Dan dua orang ini yang paling hebat ujiannya. Ibrahim ujiannya kayak apa? Nabi Muhammad sudah kita sebut tadi sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim ujiannya kayak apa? Dimusuhi satu negeri, dia bertawhid sendirian. Semuanya bersepakat untuk membakar dia sendirian dia. Dia diusir oleh bapaknya. Harus pergi dari kampungnya. Luar biasa. Disuruh menyembelih anaknya, ujian berat. Harus meninggalkan istri yang dia cintai, Hajar, taruh di Mekah. Anak pertama Ismail taruh di sana, ujian berat. Allah mengatakan, "Wa idza batala rabbuhu bikalimatin fa atamahun Ketika Rabbmu menguji Ibrahim dengan perintah-perintah dan dia menjalankan semua ujian tersebut. Lu dalam ujian tersebut. Diuji dengan perkara-perkara yang sangat dia cintai. Siapa siapa yang di, apa yang kita cintai dalam kehidupan ini? Kita cintai istri kita, kita cintai anak kita, apalagi anak semata wayang. Kita cintai bapak kita, kita cintai negeri kita. Ibrahim diuji semuanya. Bapaknya memusuhinya Negerinya diusir. Satu kampung bukan satu kampung, satu negeri sepakat untuk membakar dirinya. Istrinya yang dia cintai, Hajar harus ditinggal jauh. Anaknya semata wayang ketika itu Ismail harus taruh tempat yang yang jauh. Disuruh sembelih anaknya. Makanya dia adalah khalilurrahman Rahman kekasih Allah. Kenapa diuji pada perkara-perkara yang dia cintai untuk menunjukkan bahawa dia lebih cinta kepada Allah dari perkara-perkara ini. Semuanya dijaga dengan apa? Dengan kesabaran. Dengan kesabaran. Sampai ketika Ibrahim, istri pertamanya, Sarah cemburu. Kemudian ingin memukul Hajar. Maka Ibrahim kemudian atas perintah Allah membawa Hajar. Dan Ibrahim tidak marah-marah sama Sarah. Tidak bilang Sarah kamu dah ngaji lama kok. <laughs> Masa enggak terima. Ini sudah takdir enggak. <laughs> dia tahu wanita. Punya kekurangan dalam hal ini. Terkadang kecemburuan mendominasi akalnya. Ini dia sabar. Jadi orang terbaik adalah orang yang yang sabar. Nabi Nuh luar biasa sabarnya. Tentu kita sudah pernah jelaskan dalam kisah para nabi tersebut. Kemudian di antara poin yang menunjukkan sabar adalah ibadah yang sangat agung, pahalanya sangat sangat besar. Sabar pahalanya sangat sangat besar. Semua yang ada sabarnya pahalanya besar. Contoh Allah mengatakan Inna ma yuwafas sabirun ajarohm bi hisab. Sungguhnya orang yang sabar dipenuhi ganjarannya tanpa hisab. Ganjarannya sangat banyak. Ganjaran sangat banyak. Ya orang yang meredam amarah ciri-ciri penghuni surga wal kadziminal ghaiz di antara penghuni surga kata Allah wal kadziminal ghaiz orang yang meredam amarah subhanallah amarah sudah di puncak sudah tinggal keluar dia redam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man kadza maghaizahu wa huwa yaqdiru ala yunfidahu da'ahu Allahu yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyirahu min ayil hurisha'a Siapa yang meredam amarahnya padahal dia mampu untuk melampiaskannya. Dia mampu tapi dia tidak mau melampiaskannya. Maka Allah akan panggil dia pada hari kiamat di hadapan khalayak. Jadi tenar dia, tersohor. Allah suruh dia pilih bidah dari mana yang dia sukai. Paham? Ini obat sangat penting Bapak-bapak. Jadi kalau bapak bapak diomelin istri, bawa bilang sabar. Ketawa saja. Kalau istri tanya, "Kenapa ketawa, Mas?" Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Siapa yang menahan amarahnya" maka Allah akan suruh dia pilih bidadari yang dia suka. Tambah marah enggak dia? <laughs> Saya belum pernah coba ya. <laughs> kalau mau coba silakan. <laughs> Kenapa dia dapat pahala besar? Karena ada sabar di situ. Di antara penghuni surga, wal afina anin nas orang yang memaafkan orang yang mengzoliminya. Siapa yang bisa maafkan sulit? Kapan ibadah maafkan kita bisa kerjakan ibadah maafkan kalau kita sedang dizolimi? Bayangkan kita baru bisa mengerjakan ibadah itu kalau kita sedang di zalimi. <dalamat> Namanya orang kalau di zalimi ingin balas, tapi dia sabar. Jadilah pahalanya sangat sangat besar. Kata Allah Subhanahu wa taala, <tid> "Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun <tid> mithluha." Ya. "Faman 'afa wa aslah ajru <tid> 'ala Allah, innahu la zalimin." Balasan keburukanlah keburukan semisalnya. Orang buat keburukan kita boleh balas. Tapi siapa yang maafkan? maka pahalanya di sisi Allah Subhanahu pahalanya besar. Kenapa dia sabar? Semua yang ada sabarnya pahalanya besar. Nabi berkata kepada Aisyah tentang ketika haji, ajruki ala qadri nasabik. Pahalamu setara dengan keletihanmu. Sabar menghadapi keletihan ketika haji, pahala semakin semakin besar. Puasa pahalanya besar. Kata Allah dalam hadis qudsi, kullu amalin bil adam lahu illa siyam fa ana ajizi bihi setiap amalan anak Adam untuk dia kecuali puasa puasa aku yang akan balas dan perkataan wa ana ajizi bihi aku yang akan urusin pahalanya ini menunjukkan pahalanya besar kata para ulama kenapa puasa pahalanya besar karena di situ ada kesabaran sabar dalam menjalankan ketaatan sabar tidak memakan makanan sabar tidak menyem, melampiaskan syahwatnya padahal boleh sabar untuk meninggalkan kemungkaran dalam satu hadis Rasulullah SAW pernah bersabda. Perhatikan ya, hadis ini. Ya waddu ahlul afiyati yawmal qiyamah. Hina yu'ta ahlul bala'i thawab. Lau anna juludahum kanat kuridat fi dunya bil maqarid. Pada hari kiamat kelak. Ketika Allah memberi pahala kepada orang-orang yang sabar, yang diuji dan sabar, diuji dan sabar, Allah kasih pahala yang banyak. Sampai-sampai ketika itu penghuni surga juga, tapi dia dulu diberi keselamatan di dunia, tidak diuji dengan uji seperti mereka. Mereka berangan-angan ketika melihat ternyata orang sabar pahalanya besar, mereka berangan-angan sungguh kalau kita di dunia dulu kulit-kulit kami digunting dengan gunting, kami ingin seperti itu. Supaya pahalanya apa? Besar. Berarti sungguh besar pahala orang yang diberi ujian dan dan bersabar. Dalam hadis yang lain juga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar rajula la yakunu lahu al-manzila inda Allah." Sungguhnya seorang telah tercatat dia punya kedudukan tinggi di surga. Kemudian, "Fama yablughu bi amalin." Ternyata dicek amal dia tidak bisa mencapai tujuan tersebut. Dia salat, dia puasa, dia sedekah, tapi kedudukan dia sangat tinggi, amal-amal dia enggak bisa dongkrak dia menuju tingkatan surga tersebut. Bagaimana caranya agar dia bisa terdongkrak ke tingkatan surga yang tinggi? Kata Nabi saw. Fama ya zalulillahu ya batalihi. Senantiasa Allah mengujinya, Allah mengujinya, Allah mengujinya. Hatta yubali iyyaha. dia pun terdongkrak ke tempat yang tinggi tersebut. Ini dalil bahwasanya sabar atas ujian pahalanya sangat apa? Besar. Makanya saya katakan tadi, bisa jadi anda sabar lima menit, baca Quran sekian lama, anda mungkin solat malam sekian lama. Lihat Allah, Allah melihat seorang surganya tinggi. Dicek amalannya, enggak bisa mendongkrak. Maka Allah kasih ujian. Kemudian Allah sabarkan dia. Kemudian dia pun naik tingkatan yang yang tinggi. Makanya ujian para nabi kesabaran. Karena itulah pahala yang paling yang paling tinggi. Sampai ada sebagian orang menyatakan, kalau anda di dunia sakit hati, sakit, pilu, pedih, semakin pilu nanti semakin bahagia di surga. Paham? <laughs> ini teori. Semakin sakit hati, ini semakin bahagia nanti di, di alam barzakh. sabar. Antum pilu pilu sakit sabar. Simpan ini. Jangan antum meronta-ronta. Jangan antum kenapa Allah bikin saya begini. Terus lemp lemparkan kesalahan kepada sekitar kita, kepada istri, kepada anak. Jangan sabar. Hadapi dengan dengan tenang. Kepiluan yang antum merasakan semakin pilu, semakin sakit, semakin nyeri, itu akan semakin bahagia di akhirat kelak. Ganjarannya, argonya cepat, argonya cepat. Kemudian Allah mencintai orang-orang yang sabar. sabar. Wallahu yuhibbus sabirin. Antum sabar dicintai Allah. Semakin sabar semakin dicintai oleh Allah. Kata Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, "Laisa sya'nu an tuhab. Laisa sya'nu an tuhib wa inna ma sya'nu an tuhab." Bukan yang penting engkau mencintai, tapi yang penting adalah engkau dicintai atau tidak. Seorang merasa cinta kepada Allah Tapi Allah cinta sama dia atau tidak? Belum tentu Di antara sarana Agar kita bisa meraih kecintaan Allah terhadap kita Sabar Wallahu yuhibbus sabirin Allahu yuhibbus sabirin Ini menunjukkan Sabar pahalanya besar Innallaha ma'as sabirin Allah bersama orang yang sabar Makanya saya punya khutbah Tentang kita mengenai permasalahan, ada dua pilihan kamu ingin Allah yang ngatasi atau kamu yang ngatasi sendiri kalau kamu ingin yang kamu ngatasi sendiri silahkan marah-marah, ribut-ribut sini kalau kamu ingin Allah yang ngatasi sabar jalan syariat, sabar, tenang nanti akan ada jalan keluar cepat atau lambat yang kasih jalan keluar siapa? Allah permasalahan keluarga permasalahan apapun, hadapi Bukan kita sabar kemudian kita lari, enggak kita hadapi, tapi hadapi dengan sabar. Kalau kamu ingin hadapi sendiri, enggak usah sabar. Tapi kalau kamu sabar, Allah yang akan apa? Beri apa? Solusi. Makanya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang Bani Israel Kata Allah, "Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Israel bima sabaru." Kata Allah Subhanahu wa taala, "Dan telah sempurnalah perkataan Tuhan sebagai janji Bani Is kepada Bani Israel bima sabaru karena kesabaran mereka akhirnya Allah menyelamatkan mereka dari kejaran Firaun kenapa mereka bisa selamat kata Allah bima sabaru karena mereka sabar Allah kasih solusi sama mereka kalau seorang tidak sabar tidak ada solusi ini ini masalah keyakinan masalah keyakinan ya Terserah anda mau ngurus sendiri atau tidak. Makanya Syekhul Islam Taimiyah kita yang menyebutkan ada orang mendolimi anda. Ada dua cara. Anda hadapi kezaliman tersebut lawan, berarti Anda jalan sendiri. Tapi kalau Anda maafkan, nanti Allah yang atur. Allah yang akan bela Anda. Terserah, tapi itu perlu keimanan. Yakin pasti ada jalan keluar. Bilang, "Ya Allah, saya serahkan urusannya kepada Engkau. Selesai. Enggak usah digubris." Pasti ada solusi. Caranya cara Allah Subhanahu wa taala. Makanya menghadapi masalah mau cara kita atau cara Allah? Kalau mau cara Allah, sabar. Di antara dalil bahwasanya sabar sebab Allah masuk surga kisah Ibnu Abbas kepada Ibnu Abbas berkata kepada Atha muridnya dia berkata ala adulluka lamra'atin min ahli jannah maukah kau tunjukkan kepada engkau wahai Atha seorang wanita penghuni surga siapa hadhil mar'atus sauda ini perempuan ini yang berkulit hitam atatin nabiy sallallahu alaihi wasallam Wanita berkulit hitam ini yang mungkin kalau orang memandangnya tidak tidak menghormatinya atau memandang rendah. Ternyata dia penghuni surga. Bagaimana ceritanya dia penghuni surga? Dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berkata, "Ya Rasulullah, ini usri usra wa ini atakasyaf." Ya Rasulullah, saya ini terkena serangan jin. Ada yang mengatakan usra maksudnya kena sarah itu semacam ayan. Wa ini atakasyaf kalau saya lagi kambuh maka sebagian aurat saya tersingkap. Fadu Allah an yasfiyani berdoalah kepada Allah agar menyembuhkan aku. Apa kata Nabi saw. Jadi minta doa kepada Nabi agar disembuhkan. Kata Nabi saw. In shi'ti da'atul Allah laki an yasfiyaki. Kalau kau mau, aku doakan maka kau sembuh. Wa in shi'ti sabarti walakil walakil jannah. Kalau kau mau, kau sabar biar aja sakit begini. Kau sabar walakil jannah dan bagi engkau surga. Mau pilih mana? Mau sembuh? Okey. Mu sabar dengan sakit masuk surga. Kata dia, "Asbir ya Rasulullah. Aku sabar ya Rasulullah." Tetapi berdoa, berdoa kepada Allah kalau saya lagi ayan lagi kambuh, Allah atakasyafs" agar auratku tidak terbuka. Maka Rasulullah SAW doakan. Maka wanita itu kalau lagi kambuh, auratnya tidak terbuka, tapi dia sabar dengan penyakitnya dan dia masuk apa? Surga. Dengan apa? Dengan sa sabar. Ada seorang datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, au sini. Berilah wasiat kepada aku." Dalam sebuah riwayat, "Ya Rasulullah, dulani ala amalin." Jika amil tuh dah jannah, tunjukkanlah kepadaku aku satu amalan. Jika aku melakukannya, aku masuk surga. Wala tuh sir tapi jangan banyak banyak amalannya. <laughs> Ini orang ingin praktis. Dia sekarang berkata Rasulullah, ada enggak amalan praktis yang masuk surga? Dulani ni ala amalin. Jika amil tuh dah jannah, Wala tuh sir Tunjukkan kepada aku satu amal jika aku melakukannya aku masuk surga. tapi jangan banyak-banyak kata Nabi. La taqdab wa jannah. Jangan marah maka kau masuk apa? Surga. Kalau tidak marah harus ha? sabar. Baik inilah poin-poin ikhwan -poin. dan akhwat yang rahmati Subhanahu wa taala yang menunjukkan tentang sabar adalah amalan yang sangat memudahkan mempercepat seorang masuk surga. Dari sini kita harus ingat Ibadah bukan cuma baca Quran, cuma salat malam, Anda bersabar, sabar mengurusi suami, sabar mengurusi istri, sabar mengurusi anak-anak, sabar dengan kehidupan, ini semua pahalanya ada. Pelonya hati, sakitnya hati, ini semua ada pahalanya. Tapi harus dihadapi dengan sabar. Kalau tidak sabar, tidak ada pahalanya. Ya, kalau tidak sabar tidak ada pahalanya. Ketika Rasulullah sallam bertemu dengan seorang wanita yang sedang nangis di kuburan anaknya baru meninggal. Kata Rasulullah Sallam, ya hadhi, ya isbiri, wah tasibi. kamu Nabi Sallallahu Sallam, wahai fulana, bersabarlah dan carilah mengharap pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Wanita ini marah dia mengatakan ilaika anni pergi engkau innaka innaka lam tusab bi musibati kau tidak pernah merasakan musibah yang aku rasakan sebagian orang bilang begitu kau enggak tahu sih kau ngomong ya kau enggak tahu bagaimana kalau kau alami seperti saya kau juga tidak sabar. Pernah dilakukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istasbi wasbir, bersabarlah dan carilah pahala. Wanita ini berkata, "Ilaika anni innaka lam tusab hati. Pergilah engkau. Kau tidak merasakan musibah yang aku rasakan. Padahal tidak benar. Nabi anaknya semua meninggal, ya enggak? Nabi sudah merasakan seperti ini berulang-ulang. Tapi Nabi tidak bilang, eh siapa bilang enggak." Nabi pergi. Nabi pergi. Kalau dia bilang ya, eh. saya bilang saya sudah enam anak saya mati semua. Kau tidak tahu ya, enggak. Naei pergi. Akhirnya orang tadi dikasih tahu yang tegur kamu tadi Nabi saw. Maka dia menyesal punya dia pergi pada Nabi. Ya Rasulullah saya tidak tahu kalau itu adalah anda kata Rasulullah saw. In Masabro Inda Sodamatil Ola. Sabar sesungguhnya adalah hantaman yang pertama. Hantaman yang yang pertama. Seorang kalau terkena musibah langsung yang lupa. Inna Lillahi wa Inna ilaihi rojjeun. Ucapkan dengan penuh keyakinan untuk dia sabar. Alhamdulillah ala kulli hal. Ucapkan. Allah ma'jurni fi musibati hadha. Wa akhlif li khairan minha. Ya Allah berilah pahala padaku dalam musibahku. Dan gantilah yang lebih, lebih baik. InsyaAllah dikuatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan yakinlah ikhwan. Anda tidak bisa bersabar kecuali dengan pertolongan Allah. Allah mengatakan. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Bersabarlah dan kau tidak mungkin bersabar kecuali karena pertolongan Allah. Jikalau kita sudah berhasil bersabar, tidak usah ujub. Tidak usah bilang coba kayak saya sabar. Tidak. Kamu sabar pun yang bikin sabar siapa? Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak usah ujub. Sabarlah ibadah. Bukan perkara yang disombongkan. Bukan perkara yang diujubkan. Semua karunia dari Allah subhanahu wa ta'ala. Yang berikutnya, sabar itu bukan berarti pasrah. Sabar itu hati. Terima, cari solusi. Allah mengatakan fasbir kama sabar ulul azmi minar rusul. Bersabarlah engkau wahai Muhammad sebagaimana ulul azmi bersabar. Ulul azmi para nabi Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Muhammad, Nabi Isa, mereka sabar tapi mereka cari solusi. Lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam diusir, dihina tapi berusaha cari solusi sampai ke Thaif, sampai ke sini. Jadi sabar bukan berarti nongkrong di rumah aja enggak. Bukan berarti kalau sakit sabar nongkrong di rumah enggak. Kita sakit berusaha berobat tapi sabar. Jadi sabar bukan sama dengan pasrah enggak ada usaha, enggak. Sabar itu tetap berusaha tapi hati serahkan kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Baik, demikian saja. bapak dan Ibu yang Allah Subhanahu wa taala, sedikit kami sampaikan, semoga Allah menjadikan kita hamba-hambanya yang bersabar. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada pertanyaan saya persilahkan Kalau tidak ada alhamdulillah ya. Ada. Ustaz bagaimana sabar dalam menuntut ilmu yang saat ini banyak ujiannya Ustaz seperti gadget yang semakin meluas informasi yang membabi buta dan lain sebagainya Ustaz kalau menuntut ilmu mau tidak mau butuh waktu yang banyak waktu untuk hafal Quran waktu untuk membaca waktu untuk merojaah ilmu itu tidak diperoleh dengan kecerdasan doang orang punya IQ 200 prosesornya tinggi Ilmu agama tidak bisa hanya butuh kecerdasan, dia butuh juga database yang banyak. Dia butuh database yang yang banyak. Ada data yang dia olah sehingga kalau dia berbicara ada datanya. Butuh kecerdasan dan butuh database. Database diperoleh dengan caranya bagaimana? Dengan banyak membaca, dengan banyak menghafal, dengan banyak menelaah sehingga dia butuh waktu yang banyak. Nah, kalau dia tahu nutut ilmu harus butuh waktu yang banyak, dia harus menjauh dari hal-hal yang membuang-buang umurnya. Kurangi main gadget, Bagaimana dia menuntut ilmu sementara tiap hari bicaranya rambo? Iya tahu apa yang terjadi begini, begini, begini ya, sekali sekali dengar oke. Okay. Tapi kalau tiap hari ngikuti berita waktunya nggak ada. Kapan baca Quran? Kapan mau baca buku? Kapan mau menulis? Kapan mau murajaah? ada. Anda ingin berhasil dalam ilmu agama harus hemat waktu. Segala yang tidak bermanfaat apa jauhi. Maka saya tidak anjurkan bagi penuntut ilmu sejati untuk sibuk dengan YouTube dan Facebook. Penuntut ilmu sejati jauhi Facebook, jauhi apa? YouTube. Kalau dia ingin nonton ada ceramah Syekh tidak usah pakai program YouTube. Dia pakai Google aja nanti kelari ke. Beda kalau dia punya YouTube sendiri dia akan lihat komentarnya apa, kemudian ini lagi. Waktunya habis banyak. Kemudian belum yang terlihat samping-samping kanan, samping kiri, apalagi YouTube-nya tidak berlangganan, keluar cewek-cewek, mau langganan tidak punya duit, <laughs> mau YouTube premium tidak bisa akhirnya YouTube ekonomi, ya, ekonomi ya begitu, iklan keluar melulu, mau dengar ceramah saya yang muncul cewek macam-macam dan itu terjadi. Jadi itu gadget, medsos adalah penghalang orang dari menuntut ilmu. Ya. Kalau ingin menuntut ilmu kurangi itu semua orang yang bahagia pengin bah ini ini umum ya mau bahagia jauhi medsos untuk ingin bahagia ingin istri bahagia jauhi medsos dia waktu banyak fokus sama antum tapi kalau dia kerjanya medsos instagram punya bahkan dua akun dia facebook punya kemudian dia ini punya itu punya kalau dia tidak pandai memanage waktu antum terlalaikan demi Allah antum terlalaikan tapi kalau dia memanage waktu bisa oke okay, dia ada keperluan untuk berdagang, dia ada keperluan untuk ya enggak apa-apa. Tidak banyak orang yang bisa memanage waktunya. Sehingga waktunya habis untuk melihat medsos, anak enggak diurus apalagi suami mau diurus. Semua pulang Assalamualaikum Waalaikumsalam Sudah selesai Harusnya Masya Allah mas Dibuka bajunya Dibuka kos kakinya Ya Kalau giginya kuning disikati giginya <laughs> Tidak ada pelayanan. Kenapa dia sudah habis waktu? Iya Mas, itu mas, mas Lagi lanjut masih ketawa ke TV. Sibuk dengan medsos. Jadi ingin bahagia, jauhi medsos. Kalau itu berita penting akan sampai ke telinga antum meskipun antum tidak nonton. Waktu kita habis. Kecuali yang bisa memanage waktu, yang bisa memilah-milih apa yang dia lihat, apa yang dia baca. Namun sangat sedikit orang seperti itu. Sedikit orang yang seperti? Saya termasuk orang yang menyesal karena sibuk dengan apa medsos. Ya, sekarang saya berusaha ya, tidak mau, artinya saya kalau mau lihat saya tidak di HP saya tidak ada YouTube, tidak ada Facebook, tidak ada Instagram, nggak ada. Saya tidak download, saya tidak mau. Ini karena saya lemah, saya tidak pandai menata waktu. Jadi kalau saya mau lihat ada berita penting saya akan lewat Safari lewat iPhone bisa keluar tapi tanpa program apa? YouTube. Karena kalau ada program YouTube-nya akan keluar iklan-iklannya karena macam-macam. Ya. Jadi meskipun saya punya channel YouTube ya, yang jadi korban admin saya ya, biar dia yang ngurus. <laughs> Mungkin dia bisa jaga waktu, saya kurang bisa ya. Jadi mau saya penuntut ilmu harus menghemat waktu. Kalau nggak bisa menghemat waktu nggak bisa. Ya nanti antum dibuka hari kiamat dibuka hisapnya isinya YouTube, Facebook, Instagram. YouTube, malaikat nyatanya YouTube, Facebook, Instagram. al Quran tidak dibuka Zaman ini ada hari lewat Semua dibuka, semua berita dia tahu Yang tidak dibuka cuma Al-Quran Zaman-zaman seperti ini Apa yang mau Banggakan nanti di hari kiamat kelak Tidak ada Tidak ada Sini Youtube Ustaz saya nonton kajian, ya kajian paling sehari satu jam Berita Kriminal berapa jam nonton Muter-muter terus, belum terbuka kasusnya, muter-muter terus. <laughs> Coba antum nanti dua bulan lagi antum lihat sudah ketemu kesimpulannya kan? Hemat waktu lima menit selesai. Antum ikut selama dua bulan nggak tahu ujungnya apa berita simpang siur nggak jelas jelas. Tapi itu asyik memang. <laughs> ya itu itu yang melalaikan ya. Menuntut ilmu nggak bisa begitu. Ya kalau antum usahawan nggak ada masalah. Antum ini bicara tentang menuntut ilmu. Saya kayak lagi umum ingin bahagia jauhi medsos. Anak-anak main medsos tidak bahagia. Dia cuek sama antum, tidak hormat sama orang tua. Bapaknya panggil apa? Kau lagi sibuk main game. Yang bikin dia begitu antum. Sehingga dia tidak hormat sama antum, tidak taat sama antum. Dia enak begitu, durhaka. Yang bikin bapaknya sendiri. Bagaimana anaknya kalau lihat bapaknya sedang sibuk medsos, ibunya sedang sibuk medsos. Anaknya ngomel dikasih medsos. Masing-masing. kita merusak akhlak anak anak kita. Jadi hati-hati, ikhwan dan akhwat yang telah subhanahu wa taala, saya bukan melarang medsos, boleh sesekali. Ada hal-hal yang perlu kita ketahui, kita perlu juga kondisi sekitar, tapi jangan berlebih-lebihan. Jangan berlebih-lebihan. Sekarang sudah banyak orang yang berlebih-lebihan. Ustaz, bagaimana sabar dalam menunggu jodoh? Masyaallah. Ini jeritan para jomblo. berdoa berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala berdoa kepada Allah menangis di malam hari minta kepada Allah kemudian jangan terlalu banyak pilih-pilih sebagian orang ya Allah kalau milih istri harus begini Ustadz yang putih cantik tinggi hidungnya mancung pinter sementara dia hitam pendek <laughs> ya ente boleh lah kalau ente punya duit banyak kalau itu juga cuma pas-pasan duit, ya mungkin aja, tapi itu agak mustahil ya. Mungkin, mungkin. Tapi nggak mau saya. Akhirnya banyak milih, banyak milih nggak dapat dapat. Sampai akhirnya ya sudah Ustadz yang penting perempuan katanya. Sama juga perempuan kalau ada yang lamar ya maksud saya jangan terlalu banyak berhayal. Saya pingin suami saya hafal 30 juz harus begini harus gini. Oh, ah, ini hafalannya kurang ini. Aduh, bukan lagi zamannya seperti itu. Pokoknya lihat dia oke, okay, dia ke masjid, dia jujur, sering pengajian. E, kemudian kamu suka secara face, sudah Bismillah, Bismillah. Inilah banyak ini antara hal yang faktor yang menjadikan Juan dan jomblawati semakin banyak ya begini. Terlalu banyak pak? Milah milih kasihan Makanya e, Ibnu Rajab al-Hambal dalam kitabnya Lataiful Ma'arif ketika dia menyebut tentang puasa itu bisa membuat seorang lain orang pekat terhadap orang lain. Dia bisa pekat terhadap jomblo dan jomblowati ketika dia harus menahan hawa nafsunya. Dia puasa. Istrinya bisa dia tapi dia enggak dia harus menahan karena dia sedang apa? Puasa. Tapi dia hanya menahan cuma siang hari malam dia sudah berhubungan lagi. Nah bagaimana dia orang yang bertahun-tahun yang puluhan tahun kasihan oleh karenanya berdoa yakinlah apa yang Allah takdirkan ya? yang terbaik, hidup ini penuh ujian saya sampaikan ada orang wanita menangis teman-temannya semua sudah menikah dan teman-temannya sudah pada punya anak, dia belum punya anak, dia menangis di sisi lain ada wanita yang menangis, kenapa? anaknya nakal menangis, suaminya kurang ajar ada berusaha berdoa jangan terlalu selektif dalam memilih, jangan Pokoknya sesuai syarat, eh, syarat kriteria orang ini secara face suka. Kalau nggak suka jangan paksa diri, jangan. Lihat tertarik, suka, agamanya ya it's okay, tidak harus harus 30 juz itu lah itu. Kita juga tahu diri kita siapa ya. Ya sudah bismillah insyaallah. Tinggal mau bekerja sama dalam ketakwaan insyaallah bahagia. Allah bahagia. Nanti kalau ternyata masih kurang tambah lagi nah apa, apa kan? Ibu ibu marah nanti ibu bunda. Saya bercanda ibu ibu ya. Bagaimana menghadapi tingkah pola anak dan suami yang terkadang sangat membuat emosi kami para ibu, masya Allah. Karena sabar itu mudah diucapkan, berat dalam penerapan. Benar, makanya pahalanya besar. Sabar itu mudah diucapkan, berat untuk diterapkan. Karenanya pahalanya apa? Besar. Kita kalau ibu is, anak kita bikin masalah, kita duduklah sama suami kita ngobrol. Saya ngobrol, jangan lagi lagi emosi terus ngobrol ketika tidak. Sabar dulu. Dia marah pagi-pagi biarin aja. Kita jengkel kita tahan, tahan. Saya berdoa ya Allah, sabarkan aku. Nanti malam kita siapkan pisang goreng, sama jengkol goreng. Kemudian nah, kita ngobrol kasih makan baru kita pijit pijit kita ngobrol. Sayang kenapa tadi siang seperti itu? Enak kan ngobrol? Oh kamu marah ya tadi? Ya. kan suami jadi enak. Ini kalau diomelin kamu udah ngaji kayak begini, menyesal saya nikah sama kamu, aduh. saya lebih nyesal lagi daripada ribut akhir, ribut bertengkar cerai, anak-anak jadi korban. Jadi sabar bukan berarti tidak mencari solusi, cari solusi tapi tapi pilih waktu yang tepat. Kalau lagi-lagi ramai jangan jangan cari solusi ketika itu, sabar tenang aja, biarin lewat malam atau besoknya baru ajak bicara ketika lagi santai-santai. Itu kalau kita ingin niat memperbaiki. Tapi kalau kita ingin melampiaskan saatnya itu, dia lagi marah kita juga marah, itu saatnya kita melampiaskan. Tapi niat kita ingin melampiaskan atau ingin perbaikan? Perbaikan. Baik, demikian saja kajian kita. <laughs> Insyaallah kita lanjutkan di kesempatan yang lain ya. Kurang lebih saya mohon maaf. Subhanakallah bihamdik asyhadu alla ilaha anta astaghfiruka wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.